Mehopate ya bophelo ho silafaletsa e tjhatjhametsa ha bohloko bo kenang pelong. Lefatshe leo re phelang ho lona le aparetswe ke bofifi. Madi a matha diphororo. Khabane di robala mehlabaneng. Di sama madi mesamo haeyo. Diphate ke mohlwa dithoteng. Ha o sa qamake, ha o panya ho hlatsa bophelo. Banka wena ba tla o thola lerona lohle le hodimo. Tshintshi e bobola, e tlakela tshenyana. Lebitso la ka ke Diemiso Motsamaye. Lena ke lona lefatshe le re phelang ho